Iz Meksika do Italije, a iz Italije do Srbije. Italijanski majstori poslastičarstva proveli su 3 dana sa đacima više hotelijerske škole u Beogradu. Učili su ih tajnama tradicionalne italijanske kuhinje. Času je prisustvovala i naša Nela Stanković. Da vidimo šta je naučila. Žuta čokolada za dekoraciju. Koristi se za voćne i čokoladne kolače. Italijanski majstori poslastičarstva 2 dana proveli su sa đacima više hotelijerske škole u Beogradu. Pokazivali su im kako prave svoja remek dela. Šta si još naučio na ovim seminarima? Naučili smo mnoge poslastice koje možete da vidite iz priloženog kadra, mnoge italijanske nove načine kuvanja i nove načine pripremanja samih namirnica. 2 dana učili su ih kako se prave deserti. 3. dan seminara sa italijanskim enologom uparivali su poslastice sa određenim vinima. Cilj je da u sklopu obeležavanja italijanske kuhinje u svetu prikažemo našim studentima gastronomije stručan seminar na temu izrade italijanskih poslastica, kako bi studenti mogli da vide nove trendove, nov način primjene određenih namirnica, poluproizvoda i kako bi jednostavno videli modern način oblikovanja savremenih poslastica kako u Italiji, tako i u svetu. Zahvaljujući ambasadi Italije, u Srbiju je iz Koloma došao Alessandro Petito, jedan od najpoznatijih italijanskih poslastičara. Predaje u školi kuvanja Alma. Došli smo da pokažemo 2 master klase po 5 modernih poslastica koji će biti urađeni u 2-3 dana koje provodimo u Beogradu. To su sve nove tehnike koje se primenjuju poslednjih godina u svetu i u Italiji. U okviru redovnog školskog plana na Višoj hotelijerskoj školi postoji predmet nacionalne gastronomije. Studenti tematski obrađuju sve kuhinje sveta. Ovo je ujedno jedinstvena prilika da studenti upravo od šefa iz Italije vide kroz praktičnu izradu kako to izgleda primeniti određeni proizvod u izradi određenog jela, u ovom slučaju određene italijanske poslastice. Nedelja italijanske kuhinje obeležava se 2. put. Organizovano je više od 1000 događanja u 256 diplomatskih i konzularnih predstavništava širom sveta. Kulinarski majstori predstavili su svoje veštine i mediteransku hranu koja Italiju čini jednom od najzdravijih zemalja na svetu.